Bhuel, oíche amháin agus mé i mo chodladh anseo sa bpríosún, istigh i mo chillín, i mo bhrionglóidí annamh nár thaistil mé siar go hÉirinn, mar is coitianta liom. Ach an babhta seo, áfach, tharlaigh rud aisteach. Sa mbrionglóid, d'fhéach mé teachín beag faoin tuath ghlas rósábhach agus is é chaoi ar thug mé faoi deara cáisín éan air, crochtaí in aice dorais iataí, go díreach mar a bhíodh ag teach mo mhamó nuair a bhí mé i mo ghasúirín, thiar i mo cheathrú-thalamh dhúchasach. Sa mbrionglóid, thaobhaigh mé anonn ag cluasaíocht ar chomhrá leataobhach idir thionóntaí an cháis agus éinín fiáin ag eitilt i gcóngar ann. I nGaeilge a húradh chuile shórt agus mise ag éisteacht. Ansin dhúisigh mé agus fearacht an fhir a chasann an t-amhrán i mBéarla Spancil Hill, lom láithreach bhreac mé síos ar pháipéar é chomh maith agus a tháinig liom. Anois léifidh mé amach daoibh é. Ag gluaiseacht eitilt ard sa spéir, can mo mhianta uilig go léir, go bhféada mé canáraí srian a chur le d'amhrán ar mo phian. Mar ghluaiseacht thiar ar eitleog thú, thar chnoc, thar abhainn, thar tír arú, is mé canáraí ag dearcadh ort ó scáth mo cháis go lán do ghoirt. Ag gluaiseacht codladh sall sa ngleann, fré fuiseog agus éin na gcrann. Is mé canáraí ag gol an tsuain i lár mo bhuarthaí is mo chruacháis bhuan. Nuair a thránn an oíche i ndeireadh scríbe, éirí le scinneadh i measc na cíbe. Is mise ag éisteacht go do rann, ag dúil le scinneadh in éindí ann. D'fhéach mé thú i ndath na tuí ag féachaint ar mo bhriseadh croí. Ó inis dom a ghluaiseacht bhreá, go dtiocfaidh faoiseamh ar mo chrá.